зробили. Роз'єбане руське говно. Так, роз'єбане руське говно. Там далі, кажуть, говна, блядь, ціла дорога, курва, є. Рушне говно. Украина Силахлы Qüvvələrinin Legionerlər Ordusunun tərkibində könüllü olaraq döyüşmək üçün gələn Polşalı döyüşçülərin ilk uğurlu əməliyyatlarından görüntülər yayımlanıb. Sosial şəbəkələrdə yayılan görüntüləri sizə təqdim edirik. І то курва кубета українська наводила артилерію на то бувно. І спочатку там роз'їбали спроду, почали ходити до тилу, і їх тут всіх розрібали. Хоч добре. Розрібали всіх, що заходило тут в Україну, і вже потиснули їх тут до звороту. І всіх, що далі заходять, всіх на марші, їх б'є.